Despues di ayera ku e santuario a wòrdu purifiká, esei tabata e título di e lès di ayera, E Purifikashon di e Santuario. Nos ta bai awe den un lès nobo ku ta pertenesé na dia di awe i ta wòrdu saká for di e buki di Daniel e promé kwartal. Pero risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce, Edmond Isidora, i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Si bo ta na Hulanda, Venezuela, na Merka, na China, na na djis sek aki, na Boneiru, na Aruba. Pero nos máksimo deseo ta ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Ok, promé ku nos drenta e lès, nos sa ku nos no ta drent'é sin pidi Dios bai ku nos pa nos por komprondé su palabra lokual ku ta papia ku nos awor aki. Nos ta pidié pa kita tur e estorbonan ku por tin den nos mente awor i hasi nos sabí i riku den su kosnan pa na fin di e lès nos por sali eifonan i konta tur hende i repartí e lès na tur esnan ku ta den nesesidat. Pasobra e ta un mandato den Mateo 28, 19, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan di mi disipel. Ok, e título dje lès awe ta E Itinerario Profétiko. M'a scroll e maña na hulandes maña skibi tijdschema. Ta kere ta bira un tik mas komprendibel pa mi, so ami no ta un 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 título ku ami no ta usa e tur dia den mi vokabulario, esei ta ami. Ok, e ta kuminsá manera simpel ku un pregunta. Kiko e pregunta hasí aki ta, anto kon e ta yuda nos komprondé e kontesta den e siguiente versíkulonan den Daniel ocho, diestres? E ora ei mi a tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsitonan wòrdu trapá. Kua ta e tempu di e 2300 atardi i meinta? E promé, nos mester tuma nota ku despues ku Daniel a wòrdu mustrá e karné chubatu i e kabritu chubatu, Segun dor di e akshonnan di e daño kousá dor di e kachu chikitu, e vishon a kambia den un pregunta den Daniel ocho diestres. E pregunta aki ta spesialmente konserní ku loke lo sosodé na e fin di e periodo profétiko ei, no su durashon. Den adishon, un periodo asina no por wòrdu limitá solamente na e durashon di e akshonnan di e kachu chikitu, pasobra e término visual ta inkluí tur kos for di e karné chubatu na e akshon di e kachu chikitu. Asina ku esaki mester ta un periodo largu di e tempu históriko. Na e pregunta kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, o karné chubatu, medio perso, kabritu chubatu, Gresia, i e kachu chikitu i su akshonnan Roma, pagano i papal. E otro ser selestial a kontestá den Daniel 8, 14, I el a bisa mi, 2300 anochi i meinta E ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Oke, manera a wòrdu notá kaba, e periodo aki ta asina largu pasobra e ta kuminsá durante e tempu di Imperio Medio Perso i ta ekstendé atraves di e periodo di Imperio Griego i Pagano, Roma Papal. Miles di añanan. Di akuerdo ku e método histórika di interpretashon, nos ta mir'é nos ta mir'é den lès e lès promé. E periodo profétiko aki mester wòrdu kalkulá riba base di e prinsipio aña-dia, ku ta nifiká ku e 2300 atardi i meinta ta korespondé na e espasio di e tempu di 2300. Di otro manera, E 2300 dia lo ekivalente un poko mas ku djis seis aña, un tempu imposibel korekto pa tur e eventonan di e vishon. P'esei, e prinsipio di e dia aña mester ta den efekto. Daniel ocho no ta proveé e informashon pa permití nos pa kalkulá E komienso di e periodo di tempu aki, kua klaramente por establesé su fin. E ora ei. Pero Daniel nuebe ta proveé e piesa krusial sí di informashon. Esei nos lo mir'é den e lès ku ta bai bin. Di 2300 aña di e profesia aki ta konstituí e periodo di e profesia mas largu den Beibel. Pensa di dje 2300 aña. Esei ta un tempu largu, spesialmente den komparashon na kon largu nos ta biba aworakí. Un pregunta, Kon e kontraste aki por yuda nos pa tin pasenshi ku Dios i den nos propio antisipashon di e tempu di e eventonan final aki. Danki ruman. Danki di a studia e les huntu ku mi ku nos ta yega na fin di e lesnan di e siman aki. P'esei mañan no ta bai tin un les Manera e otro lesnan ku a pasa, simplemente lo ta bai tin un resumen manera nos ta kustumá di dje. Si nos ta resumí tur lokual ku Dios ta siña nos den siman, pone nan huntu i algu mas pa nos refresh nos mente di tur lokualnan ku Daniel a skibi den e buki ei. Awor, na final dje les, kiko nos tin ku hasi? Manera nos tin kustumber di hasi, sali eifó i kompartí e les ku tur esnan ku ta den nesesidat. Ruman, esei ta e mandato di Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Kòrda, Dios a bisa nos hasié, i lokual ku e bisa nos hasi, esei nos tin ku hasi. Oké. Si un of otro manera bo no por hasiele, ku ta share bo ta por share, no keda sin hasié, ruman. Ami, Edmond Isidora, si a hasi mi parti. Ta p'esei mi ta testifiká na boso awe riba e dia akí ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. I mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana ta simplemente un resumen y te mañan cu Dios su poder.